Jo, mir hunn eise Grupp vill, vill geännert erëm. Ech mengen, wann een eng Kéier weess, d'lescht Joer am Mee wäerten an der Zwëschenzäit 223 sinn. Mir hunn elo e ganz Koup Jonker geholl. Dat ass och e ganz flotten Challenge, dass mer elo kënne mat deene Jonke schaffen, och ganz vill aus der eegener Jugend, awer och déi mer rekrutéiert hunn, sinn awer der déi soit aus der Regioun, déi relativ jonk sinn. An d'Zil ass natierlech eng aner Saison wéi d'lescht Saison. An eng aner Saison wéi nach déi Saison virdru, well do déi eng Zäit ware mer ëmmer fir europäesch an elo ass éischter d'Zil direkt esou vill wéi méiglech de Klassenerhalt ze versécheren. Wa mer deen Objektiv mat där doter Ekipp erreechen, dann mengen ech kënn een e bësse méi kucken, wéi et an Zukunft vläit no uewen erëm geet. Awer fir d'éischt heescht elo emol de Klassenerhalt sou fréi wéi méiglech sécheren an dann kucken. Wéi wäert dës Saison a mengen Ae lafen? Boah, do sinn ganz gutt Favoriten, déi europäesch sinn, ganz kloer. Hesper gesinn ech ganz uewen an da gesinn ech eng Diddeleng an ech gesinn Nidderkuer, Déifferdeng an dann doudsécher kënnt och erëm eng Iwwerraschung dobäi, wou mer haut nach net wëssen. Awer ech hoffe fir eis, dass mer eng eestelleg Zuel vun der Plaz erreechen.